Vinaka vakalevu. Taro mada vei kocha Samu, vakacava tiko qori? Sinai tiko se latu? Taro mada ga. Baleta kevaka o tamata lotu vaKarisito e dodonu mo sinai. Sega ni dua na veimama, sega ni dua na three quarter, sinai. Tukuna vei kocha Samu, full. Full, sinai, sinai. Au nanuma tiko na Maciu 25 ni sa lesu mai o Jisu. Koya na vosa vakatautauvata ni matanitu vakalomalagi. Koya e tini na marama. Tini e vuku, tini e lialia. Ratou na vuku, sinai na cina. Tiko na cina, sinai. Ratou na lialia, vakacina tale ga, ia e maca tu. Ya na ka au lomaleqataka, de so e viro tiko qo, eda sa vakacina kece tu. Lotu Wesele vakacina, AOG vakacina, Kavitu vakacina, eda vakacina kece. Ia na taro ga au taroga, e tawa tiko na cina qori se lala? E tawa tiko se lala? Sega ni dua na lori e cici tu, na cici, cici tu ga, cici tu ga, sega vakadua. Ena curu o koya na service station me lai valewe, me rawa ni cici tale. E dua tiko nomu service station? Dua tiko? O dau lako tiko na mata ni Kalou mo lai valewe ena veisiga, ena veisiga, ena veisiga? Se sega? Ke sega, daru sa wawa mate wale sara ga. Baleta na Maciu 25, ko na italanoa ya, 11, ratou sa lai tu ki o ratou a lala nodratou cina. Ratou sa wawa tiko me lesu mai na turaga. Ia e dua na leqa, e maca tu na cina. Ratou sa lai tukituki, noqu turaga, noqu turaga, ni dolavi keitou. Sa vakalewe tale mai, tukuna o Jisu, lako tani, au sega ni kilai kemudou. Lako tani. Sogo tale na katuba. Sa curu ga o ratou na sinai na nodratou cina. Isa, au lomaleqataka de so e lotu tiko qo, e mamaca tiko na nona cina. Tukuna vei kocha Samu, qarauni iko de mamaca tiko na cina qori. Gauna qo vakasinai, emeni. Na tamata lotu kece me vakasinaitia na Yalo Tabu, veisoqosoqo lotu kece me vakasinaitia na Yalo Tabu. Ke sa sega na vakasinaitia na Yalo Tabu, rogoci au, nodatou isoqosoqo lotu sa isoqosoqo lotu ga ni tadovu mai ra. Tadovu. Sega ni soqosoqo lotu vaKarisito. Ke lotu tu i ke na lotu Wesele, qai sa sega ni vakasinaiti o ira na lewena, sa isoqosoqo lotu ga vakavuravura, sa sega ni vakalou. Baleta na isoqosoqo lotu kece me vakasinaitia na Yalo Tabu. Sa bibi sara na itukutuku qo. A bibi. Na tamata vakasinaiti era vakasinaita na vale ni Kalou ni gauna e qaravi kina na Kalou. Ia ni sa vakasinaiti. Ia, ni sa lala tu na cina, lala tu na tamata lotu, kena irairai tale ga ena laurai tiko i valenilotu ya. Baleta sa ra bini tu i ke o ira na tamata lala, sega ni sinai nodra cina, sa na lala kina na valenilotu. Ia ke sa tu i ke na turaga marama vakasinaiti, na kena irairai vinaka ena toka i kea, sinai. Soqoni vakalotu, sinai. Soqoni vakalotu, sinai. Qarauna na ivavakoso lotu. De sa na dua na draki ni lotu mamaca, de sa na lotu tiko kina. Matanitu vakalomalagi, sa tukuna o Jisu na kena vosa vakatautauvata ya. So e sinai, so e maca, so e lala. Ratou qai kerekere me ratou veisolisoli. Na ilakolako oqo e sega kina na veikerekerei. Sega. Sega na veikerekerei. Sega ni kerekere o Radini vei au. Ni sa gauna e lesu mai kina o Jisu, meu kerea. O yau mada ga, vakataki au, dau tagi na yaloqu. Gauna au sa kerea kina vua na Kalou, au sega ni via lako i eli kerekere, au via lako i lomalagi. Qai dau tagi na yaloqu baleta na yatu vosa ya, sega ni rawa niu cavuta me baleti Radini se o ratou na luvequ, e sega ni rawa. E sega na iVola Tabu ya. Meu kerea me dua vei iratou oqo me rawati lomalagi, e sega. E dui cakacakataki koya. Emeni. Emeni. Vakavulici iratou mai vale. Na bula oqo ena oti. Ena oti na tiko e viro. Ni sa raici tu ga na veibulu sa lako tu ga na veisiga. Sa oti. Sega ni o ira kece sa tiko ena ibulubulu oqo era rawati lomalagi. E so ena lako i eli. Ni kakua ni qai kena ikuri o kemuni. Emeni. Kua ni o kena ikuri. Na mate sa tu qo sa veisiga ga. Sa tekivu mai vei ira qase, vei ira gone na mate. Na mataka lailai noa. Vakarau lako mai na mai. Sa dua e qiri tiko mai na CWM. Dua na yabaki 29. Sa fail tu nona kidney. Sa, kei na nona yatevuso. Sa tauvimate levu sara tu ga. Sa oxygen ga sa tu vua ena ICU. 29. Yabaki 29. Sa dua sa curu na ICU, intensive care unit. Sa bau dredre na lesu tale mai tuba. Ni rogoca na wekaqu. Ni rogoca na wekaqu. Mo vakasinaiti. Emeni? Mo vakasinaiti ni ko lotu tiko ike. Ni ko lala, o iko sara na dau vakalala valenilotu tiko ike. Rogoci au. Ni ko lala tiko, o iko na dau vakalala valenilotu. O iko na sega ni dau lakova ya. Caka na matasiga o yali. Caka na vuli sere o sega ni tiko. Caka na mataveitokani o yali. Sunday school e sega. Baleta na cava? Sa sinai o ira era lala. Au kerekere, yalovinaka, tu vakadua tale mada ena yakavi nikua. Saga mai mo vakasinaiti. Baleta ena lesu mai o Jisu, ena mai raici koya sinai kei koya lala. Emeni? Da tu cake mada. Tu cake. Tu cake, dua noda sere. Au sa vunau vei keda. Otioti ni vunau ena veivakalotutaki ena bogi nikua. Vakavinavinaka vei iratou na CMF, ratou yaco mai. Vinaka vakalevu kemudou na tabagone. Dou yaco mai, qai vakadewataki na vakavinavinaka vei talatala ena yakavi edaidai. Vei kemudou kece na veisoqosoqo lotu, vinaka vakalevu na tiko rawa. Dolava na yalomu. Kila e duidui na tamata e dolava na yalona kei na tamata e sega ni dolava, e sogota tu ga na yalona. O iko na duidui sara, o na sega ni vakila. You cannot feel the presence, the anointing power of the Holy Spirit. You cannot feel. Rawa ni o tu i keri o yauta vinaka tiko. Vakasaqara mai. Nanumi iko kei na nomu bula. Mo rogoca na vosa ni Kalou. Vinaka Jisu. Vinaka vakalevu Kalou na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu. Dolava na yalomu, vakarautaka me vosa vei iko na Kalou. Aleluya. Aleluya, Turaga Jisu, vinaka. Vinaka Jisu. Vinaka Jisu. Vinaka Jisu. Aleluya. Vagolea na yalomu. Vagolea na nomu vakanananu. E dua na bogi duatani na bogi nikua. Mo vakila. Vakila na Yalo Tabu. Nomuni Yalo Tabu. Aleluya. Jisu. Vosa tale mada vei keimami ena iotioti ni bogi oqo. Keimami masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. Dabe sobu. 14 ni siga. Ni vula ko Okosita, 1985, au sa qai kila kina niu tamata ivalavala ca. Au mateni, au dauyalewa, sega tu ni votu vei au niu tamata ivalavala ca, au sega ni kila. Mataka ni siga sa yau ga Radini, sa o Ana kina ya. Yau ga o Ana, kei na luvei keirau ulumatua, o na yalewa. Mataka caca, au sega ni soli bula ena dua na gauna ni veivakalotutaki, sega. Soli bula ga ni rau rumu ga. Koya e kavitu, o yau Wesele. Kavitu o koya. Keirau duidui lotu. Siga au sa tukuna kina vua, qai lewai iko. Niu a sa, keirau veivosaki ni se bera vakamau, kedaru me daru lotu Wesele. Keirau sa vakamau oti sa sega ni via lotu Wesele o koya. Na siga oya, keirau dau veivala tiko baleta niu vinakata me mai lotu o koya, me mai lotu Wesele. Rau veivala. Papitaiso na luvei keirau ni gone, niu vakabauta o yau, koya tukuna sega. Sega. Sega ni dau papitaiso na gone. Sega ni lotu kavitu. Na siga, mataka ni siga au sa qai vakayadrati koya. Mataka caca, ni rau rumu lailai ga. Au tarogi koya sara, iko dau masu? Sega. Oi. Dau masu ena so na gauna. Oi, vinaka. Ia o koya lako tiko ga na Siga Vakarauwai, lako tiko ga i lotu. Au sa tukuna vua, nikua ka lako yani, nodaru lotu vakavuvale me sa kua. Veitalia o kavitu tiko, daru sa lotu sara ga vakavuvale veimataka lailai. Au na noqu bula, na rarama au sa raica oqo ena mataka nikua, sa sega ni rawa tale meu qai suka kina. Qai vakatau vei iko. O muri au mai, o mai lotu Wesele, se sa tiko ga mo kavitu, au sa galala, au biuti iko mo lotu. Ia na ka ga au sa raica oqo, au sa kila, au sa na bula i ke. Au teitei yaqona sara tu ga mai Taveuni. Teitei tu ga. Kere cakacaka, tu sara tu ga mai na koro. Au sa cakava e dua na vakatulewa ya. Mataka caca ya au kila kina that I am a sinner. Qo na leqa levu nikua. E dua na ilawalawa tamata levu e tiko qo, e sega ni kila tiko o koya ni valavala ca. Ni tamata ivalavala ca. Qo na ka vakarerevaki duadua ena nona bula e dua na tamata me bula tiko qai sega ni kila tu ni tamata ivalavala ca. Qori na ka vakarerevaki duadua ena nomu bula. Baleta qo na keda meca kaukauwa duadua ka meca levu duadua ni bula ni tamata na ivalavala ca. Na kemu meca levu duadua na ivalavala ca. Au sa veisau. Noqu qai toso mai, a sega tale na tu vakadua, sa toso sara ga ki liu, lako vakadua. Na gauna ga au sa kila kina niu sa tamata ivalavala ca. Otioti ni noqu mateni a dodonu sara, eratou nanuma noqu itokani niu sa laucoqa na motoka. Ia vinaka ni vakabulai au kina na Kalou. Ia na gauna au sega ni kila tu kina na ivalavala ca. Ke rere tu na marijuana na gauna ya, keu a kana marijuana. Ia na ka vakarerevaki au via tukuna tiko nikua vei kemuni na itabagone, kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, all our viewers. Our biggest problem today and our powerful enemy is sin. People don't know that they are sinners. Ia yakavi nikua, au vakacokovatataka ga na italanoa kece ka lako tiko mai me baleta na vuvale qo. Vuvale i Tevita. Na vuvale qo, kemuni na veiwekani, ni sa tiko na ivalavala ca ena dua na vanua, ena dua na vuvale, ena sega ni mudu rawa. Ena drodrova na veitabatamata. Drodro. Vakavo ga ke sa lesu vei Jisu. Ena drodro. Ena drodro. Sega ni qai mai ka wale me tekivu vei Aminoni na vakasama ya. Na gauna leqa kina, cala kina o Tevita na tui vata kei Pacisepa. Sa tukuna vua na parofita, sa tukuna vua na Kalou, na ka o cakava qori, dua, Seleiwau sa na tu ga e loma ni nomu vale. Seleiwau. E cega mai veivakamatei. Absalomi vakamatei Aminoni na tacina. Absalomi saga me vakamatei tamana. Baleta na ivalavala ca nei Tevita na siga. Tamana, vei tamana sa lako mai kina ka qo. Sa tu dela vua, raica na ka o cakava vuni qori. Na ka o cakava vuni qori. Ena qai ceburaki i liu qo. Ceburaki, ena tiko nomu vale. Era na lako mai ira na nomu tamata wale, era na mai dauca na watimu. Sega ni vunitaki, e matana levu sara ga. Ena vakaraitaki kina na ka o cakava qori. Kemuni na itubutubu, kemuni na itabagone, ni qai qarauna, sa keda meca levu na ivalavala ca. Ena sega ni biu tiko na gauna sa tiko kina na bula, sa ka vakarerevaki sara ga. Ena sega ni dua na kaukauwa e tu vua e dua na tamata, se vakacava nona vuku, nona koroi, nona rawa ka, ka kece baleta e sega ni dua na kaukauwa me kauta tani mai vei iko na dra ivalavala ca. That sinful nature. E sega ni dua na kaukauwa. Tukuna na daunisame, Same 51:15. Au a sucu vata kei na ca, sa kunekunetaki au ko tinaqu ena ivalavala ca. We are born sinners. Eda sucu vata kei na ca. Na ivalavala ca e tiko qori. Kaukauwa. Sa dredre mo na valuta. Sega ni rawa. Ya na vuna e tu kina qo na veivakalotutaki. Tiko kina era dau vunau mera vunau. E caka tiko kina na lotu na veigauna. Baleta sa kaukauwa na ivalavala ca. E sega ni rawa ni valuti ena vuli. Sega ni rawa ni valuti ena veivakatorocaketaki. Sega ni rawa ni valuti ena teitei. Sega ni dua na ka. Lako ga vei Jisu meda lai lotu vua. Emeni. Emeni. Tukuna vei koya tiko, daru sa lotu mada, daru sa lotu mada. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, tukuna mada ga vei koya tiko yasamu qori, ke o gunu yaqona tiko se cava o cakava tiko, vanua cava o sarasara tiko mai. Tukuna mada ga, vakananumi iko mada ga meda sa lotu ga. Ka sa tu qo i Viti, na veilewai sa lako tu ga qo. Veilewai o cei? Ko ira sara ga da raici ira cake tu i cake, era sa tini tale tiko veilewai qo. Na cava? Valavala ca. Na matanitu e kaya, it's a crime. Basulawa. But it's not crime. Ya na term vakamatanitu. Koya e basulawa. Ia na term ni lotu, o koya e valavala ca. Ke dua e kucu ena term vakamatanitu, o koya e commit-taka e dua na crime. Dua na basulawa e cakava o koya. Ke lako i valeniveivesu, lai 10 na yabaki nona itotogi. Lesu mai, rogoci au, ke sega ni veivutuni, na ivalavala ca e veitalia ga nona sa sereki mai ni oti nona sentence. Na ivalavala ca e tu vinaka tu ga vua. Qo na kena vakarerevaki na ivalavala ca. Sa galala mai o koya mai valeniveivesu, sa serve-taka oti nona sentence. Ia ke sega ni veivutunitaka ena loma ni 10 na yabaki ya na nona ivalavala ca, valavala ca e tu ga vata kei koya. Na ka e mamada kina nikua qo, baleta na term qo, e qori e basulawa ga, e basuka ga na loma ni matanitu. Na kena titobu qo, kena vakarerevaki, nona basulawa ya, e ivalavala ca o koya. Koya e cakava na ivalavala ca, qai vakamatabokotaki keda meda raica vakamamada tu ga ni koya e basulawa ga. Sega. Na ivalavala ca ke sega ni veivutunitaka, sa na dredre sara ga me na vakabulai rawa mai kina o koya. Sa vinaka, o yau via wasea ga nikua. A cava soti mada na ivalavala ca? A cava soti, a cava sara mada na ivalavala ca? A cava sara mada? Na wekaqu, e tolu na ka e tukuna na iVolatabu baleta na ivalavala ca. Dua, talaidredre ki na ivunau. Matai ni Joni wase 3 tikina e 4. Ni sa ivalavala ca oqo na talaidredre ki na ivunau. Talaidredre. Sa talaidredre ga ki na vosa ni Kalou. Sa koya sara ga ya na ivalavala ca. Sa sega ni via muria na vosa ni Kalou, you are committing sin. Rogoca sara qo. Qo na kena meca. Ia cava na ivunau? Na ivunau sa i koya na loma ni Kalou. Loma ni Kalou. O na kila vakacava na loma ni Kalou? Ena vosa ni Kalou. Ni sa lako ena vosa ni Kalou, o na qai kila kina na loma ni Kalou. Ya sara ga na ivunau. Koya tukuni tiko qo. Koya sa talaidredre ki na loma ni Kalou. Ya sa ivalavala ca. Na wekaqu, yakavi nikua. Dua tale, tukuna na iVolatabu na kena ikarua. Matai ni Joni wase 5 tikina e 17. Sega ni o cakava na ka e dodonu mo cakava. Ivalavala ca, koya sa sega ni cakava na ka e dodonu me cakava. Na Matai ni Joni wase 5, tikina e 17. Ya na kena ikarua e tukuna na iVolatabu. Ka e dodonu mo cakava, o qai sega ni cakava, you are committing sin. Sa ivalavala ca tiko ya. Ia na ka e cakava o rau na bete kei na Livai ena siga oya. Sa davo koto o koya na kai Samaria. O koya na Jiu, kai Jutia. Rau tauvata, rau tauvata, rau tau. Lako mai o bete, jiva. Lako mai o Livai, jiva. Qai lako mai na kai Samaria e kena meca, qai mai vadretitaka, vauca, vakavodoka, lai sauma sara nona curu i valenibula. Na ivalavala ca ya, e dodonu me rau a attend-taka o rau, e dodonu me rau a qarava, qai sega. They are committing sin. Veitalia ga, rau kote vinaka tu, rau lai caka lotu, rau sega ni cakava na ka e dodonu me rau cakava. Na wekaqu, sa ivalavala ca. Ya na ka e tukuna na iVola Tabu, sega ni dua e veisautaka, sega tale ni dua na term e tiko e vuravura oqo me rawa ni vakamacalataka na ivalavala ca. Koya ga na kena ikarua au sa tukuna tiko oqo, e tolu ga na ka e vakamacalataka na iVola Tabu me baleta na nomu ivalavala ca. Kemuni na veiwekani, kemuni na qase, kemuni na lewe ni lotu, ke o tiko i loma ni koro oqo, qai o sega ni cakava na ka e dodonu mo cakava, qai qarauna vakavinaka, you are committing sin. Na kena ikatolu ga oqo, noda kila na ka e dodonu, qai o sega ni cakava. Jemesa 4:14, 17. O koya sa ca kina vua sa kila me caka vinaka, qai sega ni kitaka. Sa kila mo caka vinaka, sega ni kitaka. Ya na ivalavala ca. Cava sara mada e cakava vei iko na ivalavala ca? Kena ikarua. Rogoci au, rogoca mada. Niu tukuna tiko na keda meca kaukauwa duadua. Na cava e cakava vei iko na ivalavala ca? Dua, tawasei iko tani sara ga mai vua na Kalou. Tawasei iko mai vua na Kalou. When you commit sin, you are separated from God. Iko sa tawase sara ga. Ni o sa cakava dua na vosa ca. Ni o ko kakase. Ni ko vakalelewa. Na veiyacovi, taudaku ni vakamau, na lasa i tuba, na mateni ena yaqona ni valagi, mateni ena yaqona ni Viti. Ni ko sa cakava ga ya, o iko sa tawase tani mai vua na Kalou. Ka vakarerevaki, Joni 15. Tawase tani vei au, sega ni rawata e dua na ka. Ni qai qarauna vakavinaka na ivavakoso matai ya. Rogoca sara. Viro, mo dou kakua ni tawase tani mai vua na Kalou. Baleta dou na sega ni rawata e dua na ka. Na tatasogosogo na veimatanikatuba kece ga. Veitalia na kena tuvai vakavuku, na ituvatuva kece. Ena kauta tani ga na Kalou. Me cagina tani. Baleta cava? Ni dou tawase tani mai vua na Kalou, dou na sega ni rawata e dua na ka. Emeni. Ia na ka ena cakava na ivalavala ca ena noda bula, kena imatai. Kena ikarua oqo. Rogoca sara vinaka. Ena vakamatei keda vakayalo, vakayago. Vakamatei keda, sa isau ni valavala ca na mate, ena Roma wase 6, tikina e 23. Sau ni valavala ca na mate. Tauvimate vakayago. Dua na marama qiri mai na vugona ena yakavi ni Lotulevu. Talatala, kerekere masulaka mada mai na vugoqu oqo, sa davo tu, bedridden, e 7 na yabaki. Sa davo sara tu ga. Qai loudspeaker na nona talevoni. Sa wailei, wailei, sa ovo, ole tu ga na marama oqo. Au sa vaqo, isa, a cava meu masulaka vei koya oqo? Au dau veimasulaki me bula na tamata. Koya oqo a cava beka meu sa na masulaka? Sa qai tukuna vei au na Yalo Tabu, vakatusai koya. Vakatusai koya. A veiba na lomaqu, sega ni rawa. O yau dodonu meu vakatusai au ga, sega niu vakatusai koya. Veiba sa uqeti tiko ga mai. Au sa mani masu. Ena yakavi ni Lotulevu ya, au masulaki koya kau vakatusa na nona ivalavala ca. Tevu mai kea sa levu sara ga au sa masulaki rau tiko qo, ena nodra sa davo, era sa sega tu ni mate, mera masulaki ga, vakatusai na nodra ivalavala ca, era sa galala. Au sa masu, Turaga, ni vosota na marama oqo. Vosoti koya, vakasavasavataki koya, au sa tu e matana, ena kemuni maliwa, me sa kerea na nomuni veivosoti vua. Ni vakasavasavataki koya nomuni dra. Ke sa donu na nomuni sa vakasavasavataki koya nikua, au kerea, kauta yani na nona bula. Mataka caca ni Vakaraubuka, ya na yakavi ni Lotulevu. Mataka caca ni Vakaraubuka, sa qiri mai o vugona. Talatala, sa vakacegu na vugoqu. Baleta cava? Sa savasava ena ivalavala ca. Ni qarauna vakavinaka. De na qai tu e liu oqo e dua na mate levu. Ke o sega ni tukuni iko, qarauna vakavinaka. Kemu mate tiko e liu oqo. Emeni. Dua na gone yalewa, sa qai yabaki 30, vakatawa o koya. Au veimasulaki tiko ga i CWM, qai ratou sa rai mai, ratou sa mai nanuma meu kacivi yani. Sa musu tu na yavana. Gone yalewa yabaki 30. Sa musu tu na yavana. Sa buawa tu na matana ena mate ni suka. 30. Ratou sa mani kerei au mai meu lako yani. Au lako yani. Au sa rai, au tarogi koya, sa rai, au tarogi koya. Qai tukuna o koya, o yau vuli mai YPD. Qori vuli lotu, vuli talatala, vuli vakatawa. Au vuli mai YPD, io. O yau, au vakatawa tiko mai ka. Io. Qai cava? Cava sa mai musu tu kina qo lewa? Ni sa gone, qai sa mosi tu qo. Sega ni dua na ka e leqa, sega ni dua na ka e leqa. Qai kaya o koya vei au, talatala, o yau vakatawa tiko qo, au dau lasami ira voli ga na cauravou. Vunitaki lomana, sa qai basika ga mai. Ni qarauna vakavinaka, ko na vakawalena na lotu e caka tiko, baleta na lotu qo ena dusimaki iko me rawa ni o sereki kina na galala. Kau tukuna, e tu wale ga e lomana, isa lewa, sa bera. Au sa bau tukuna oti vua na nomu talatala, e sega, au sa qai tukuna sara vei iko, raica. Sa lai musu na yavana, sa lai buawa na matana, ena vuku wale ga ni valavala ca e tiko vua. Dua tale ga na ivakatawa, rau lako mai vata kei na dua na gone yalewa, rau lako cici sara mai Nadi me rau mai masulaki sara. Sa mosi tu ga na yavana. Sa masu, sa masu. Ei, vakatawa. Na gone yalewa qo e cava? Sega, qo na noqu gone yalewa, ratou tala mai na qase me mai sava noqu isulu, me dau vakasasaqa vei au. Oi. Io. Masu tale. Sega. Vakatawa, e dua na leqa sa tiko qo. Sa qai, cava tale mada na gone yalewa qo? Tukuna o koya, qori ga keirau sa veitau tiko. Keirau sa moce vata tiko. Vakatawa. Na ka e tiko lomana, qai tauvimate-taka na yagona. Sa na oti ya ke sega ni veivutuni, ni na mate, me lako yani lomalagi, qai lai mate tale na ikarua ni mate. Nanumi iko, kemu meca kaukauwa na ivalavala ca o cakava tiko. Na mate, se bera ni o yaco mada i eli, i ke ga o na sotava tiko kina. Vakamatei iko vakayago, vakamatei iko tale ga vakayalo. Kena ikatolu qo. Vakabobulataki iko na ivalavala ca. Joni 8:34. Ko sa ivalavala ca sa bobula kina ivalavala ca. Bobula, bobula, o na bobula kina. Sega ni o lako tani mai kina. Garogaro ca e tiko qori ena sega ni oti. O na lasa i kea, o na lasa i kea, o na lasa i kea, o na lasa i kea. O na via mateni, o na via mateni, o na via mateni, o na via mateni, baleta na cava? Sa bobula kina ivalavala ca. Sa sega ni dua na galala, na bobula na tamata vesuki. Sega ni dua na galala e tu vua mo vakatulewa kina na nomu bula, sa sega. Na kaukauwa ni valavala ca ni tara na noda bula e vakabobulataki kina. Dua na kena ikatolu, kena ikava qo. Wekaqu. Tukuna na iVola Tabu, e tarova na ka vinaka. Kemuni na gone, na ivalavala ca e tarova na ka vinaka. Kemudou e viro, na ivalavala ca e tarova na ka vinaka me lako mai vei kemudou. Dou vinakata na ka vinaka, na ivalavala ca e tarova. Jeremaia 5:25. Nomudou caka cala sa vakadaroya, ia na nomudou ivalavala ca ga sa tarova na ka vinaka mai vei kemudou. Ke tasogo tiko na matanikatuba ka vinaka ni veivakatorocaketaki e viro, dou lako tani mai na ivalavala ca. Na ivalavala ca e vakavurea tiko ya. Valavala ca e vakavurea tiko ya. So na valavala ca e sega beka ni laurai, ia e tu i lomamu, tu i lomamu. Koya qai lai basika mai vei Aminoni. Qai lai basika vei Apisalomi, tu i lomadrau. Rau sa qai vakavurea kina na ivalavala ca. Ya na kena ikava, kena ikalima qo. O koya e vakarogocataka na vanua. Vosa Vakaibalebale 14:13. Sa vueta cake na matanitu na ivalavala dodonu. Ia na ivalavala ca sa rogoca kina na veivanua. Ena rogoca nomudou vanua. Ena rogoca o Viro. Ena rogoca na Tui Ono. Ena rogoca na Tui Vatoa. Ena rogoca na vanua o Viti. E rogoca na veivanua ena vuku ga ni caka ivalavala ca. Sega li ni sa rogoca tu qo o Viti? Top na Pacific ena sara pornography. Top sara. Veimatanitu kece na Pacific qo, ena naba dua. Jabeni, Viti na sara iyaloyalo ni veiyacovi. Sara iyaloyalo ni garogaro ca. Tamata sa lako tiko i kea. Top sara tu ga qo. Vuravura taucoko kena naba tolu. Naba tolu o Viti. Kaukauwa ni garogaro ena valavala ca. Ni qai qarauna vakavinaka, e rogoca, rogoca, rogoca. It's a shame. Me sa va tu qo ni vanua lotu vaKarisito, qai tu tale tu i cake na mataqali tukutuku vata qo. Ni rogoca, vula ono, ni tarai mai na stats na vula ono, e 400 vakacaca na bukete dole e yaco i Viti. Vula ono ga, January, June. Lewe 10 era vakaitutu lelevu ni matanitu era veilewai ena drugs. Ena vica na siga sa oti qo. Le 10. Qai vakasamataka na kaukauwa ni vesu ni valavala ca. Ke sa tarai iko, tarai Radini, tarai iratou na gone, na ka ena cakava ki na nomudou vanua, na impact na solia o koya ena vanua qo sa na dua na ka vakaloloma. O ira na noda kawa era lako mai muri qo, ena lai vakila na ika mai waitui, ena vakila na ka e teivaki ena dela ni vanua. O, sa totoka na ivunau, totoka na ivunau. Vakasoso mada vua na Kalou. Vakarogocaataka na vanua. Kena ikalima, kena ikaono qo. E vakayalia na vakacegu na tamata lomaocaoca. Tamata lomaocaoca. Aisea 48:22. Sa kaya ko Jiova, sa sega na vakacegu vei ira na tamata ivalavala ca. Era sega ni vakacegu rawa na tamata lomaocaoca. Lomaocaoca dau tini na stroke. Tini ga na stroke. Kevaka sa sega, heart attack. Ya na tamata lomaocaoca. E sega na vakacegu vua na tamata sa ivalavala ca tiko. O na sega ni cegu. O na vunitaki iko. O na vunitaki iko. O na tamata luvaiwale voli e loma ni koro qo. Baleta ni ko lako vaqo era na dusi iko. Qo. Qo. Ni o tamata ivalavala ca. Na wekaqu, yakavi nikua, sa levu na ka e cakava vei keda na keda meca levu qo ena noda bula. E vakayalia na vakacegu. Dua tale. Ni ko sa cakava tiko na ivalavala ca, vosoti au, sa tukuna yani qo. O iko na luve ni tevoro. Ke o se bera rogoca, rogoca nikua. Ke o vosa ca, o iko na luve ni tevoro. Ke o kakase, o iko na luve ni tevoro. Kevaka sa bini kina na tamata ivalavala ca, qai vakasamataka o ira na luve ni tevoro sa tu i loma ni koro qo. A cava mai cakava na tevoro? He comes to steal, kill, destroy. Ya na ka ena cakava na tevoro. Ia na iVolatabu e tukuna sara ga, Joni 8:44, tukuna o Jisu, a tamamudou na tevoro. Ni dou sa dau kitaka na gagadre ca ni tamamudou. Jisu e tukuna ya. Jisu e tukuna ya. Ni sa tamada na tevoro. O iko sa luve ni tevoro. E dodonu meda luve ni Kalou. Ia ni cakava tiko na ivalavala ca, sa luve ni tevoro koya e cakava na ivalavala ca. Matai ni Joni wase 3 tikina e 8 tale ga. A luve ni tevoro koya sa kitaka tiko na ivalavala ca. Luve ni tevoro koya sa kitaka tiko na ivalavala ca. Ke o cakava tiko na ivalavala ca, vosota. Vosota. Ka sa tukuna na iVolatabu e dina. E lasu tiko o iko. E dina. Sa sega ni o luve ni Kalou, sa luve ni tevoro. Joni 1:12. O ira kece ga sa vakabauti koya, sa solia vei ira o koya me ra yaco rawa me ra luve ni Kalou, vei ira sa vakabauta na yacana. Dua ya. Jisu e kaya, a tamamudou na tevoro, ni dou sa dau kitaka na gagadre ca ni tamamudou. Ke tiko i ke, koya e caka ivalavala ca, o koya e tamana na tevoro. Vosota, sa mosimosi, sa toto. Tukuna vei koya sa toto o koya qo. Toto sara ga. Toto. Ia sega ni da levea. Sega ni vunitaka. Sega ni were buitaka. Baleta e tukuna na vosa ni Kalou me kaburaki, me rogoca o vuravura, me rogoca na tamata ni sa luve ni tevoro. Sa rauta me tubu na leqa ca i Viti. Baleta sa sivia na luve ni tevoro. A rauta me na tubu na ca ena keda maliwa. O koya na ka eda sa vakarorogo tu qo. Baleta era sa bini na luve ni tevoro. Wekaqu, a dua na ka vakadua bula. Kena iotioti qo. Na ka e cakava na ivalavala ca qo. Tamata ivalavala ca. E kau tiko i eli. Kau tiko i eli. E vitu i vuravura qo. O na sotava kina na leqa ni ivalavala ca. E vitu. Qai dua ga o eli. Ya qai kena otioti. Sa sotava mada ga na leqa ni nomu caka ivalavala ca tiko i ke. Sa kena ikawalu qo, kauti keda ki eli, Vakatakila 21:8. Ia ko ira na daurere, kei ira vakatitiqa, kei ira vakasisila, kei ira na daulaba, kei ira na dauyalewa, kei ira na daukila ka vakatevoro, kei ira sa dau soro ki na veimatakau, kei ira na daulasu kece ga. Sa votai vei ira, rogoca, na nodra ivotavota. Nodra ivotavota, na drano sa caudre kina na buka kei na sulifure, ia oqo na ikarua ni mate. Nomu ivalavala ca ena kau tiko ki eli. Rogoci au sara. Ke o lotu tiko, caka ivalavala ca tiko, nomu ivalavala ca qori ena kau tiko ki eli. Bogi ga nikua sa bogi vinaka sara meda sa veisau kina. Emeni. Ke o sa rogoca na ca bibi ni valavala ca. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, isa, au sa nanumi kemuni, au tomika ga mai qo ena vuku ni vuvale. Koya me sotava qo na leqa, baleta a tekivu sara mai vei tamadratou Tevita. Qai drodrova mai na vuvale. Kemuni na tama, ena vinaka meda sa raica mada na bibi ni tukutuku qo nikua ena noda loma ni vuvale. A cava mo cakava me baleta na ivalavala ca? Vosa Vakaibalebale 4:14, 15. Mo biuta ga, rogoca ya, dua, mo biuta ga, kena ikarua, kakua ni torova, kena ikatolu, gole tani mai kina, ka lako tani yani. Kua tale ni qai via vakatara. Emeni. Matai, cava? Biuta ga. Emeni. Tukuna vei koya e yasamu, biuta. Kena ikarua, kakua ni torova. Kakua ni torova. Kena ikatolu, gole tani mai kina. Gole tani mai kina. Kena ikava, lako tani yani. Kua sara ni qai via toso tale. Emeni? O, sa viritaka sara ga vatu, sa viritaka sara ga vatu qo. Kua tale ni qai qo, kua tale ni gunu, sa viritaki na kena vatu. So e dau vatu suata, e. Viri ga ni ciri tale mai. Takasa tale i vanua. Biuta! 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 Kua tale ni toro kina. Gole tani, tabagone. Biuta na kana marijuana. Biuta! Kua ni torova tale. Gole tani mai kina. Lako tani sara ga vakadua. Lako. Se ivalavala ca cava o cakava, nikua me kena bogi, mo sa vakatusa kina, au sa biuta, au sa via lako tani vu, meu sa lako tani mai na kequ meca kaukauwa na ivalavala ca. Na kaqu e kavi nikua. Ya na kena imatai, biuta. Biuta. Kua ni torova. Gole tani mai kina, lako tani yani. Kena ikarua, veivutuni ka saumaki mai. Kua mo dou qai veivutunitaka na nomudou ivalavala ca ka saumaki mai, me bokoci na nomudou ivalavala ca. Cakacaka 3:19. Na wekaqu, au tinia. Jisu ga. Sa noda inuinui na gauna oqo. Ena kaukauwa ni bili ni vuravura sa tu oqo. Ko sa tarai ira sara na tabagone. Sa sega tale ni dua. Baleta e sega tale ga ni dua e a mai mate me baleta na noda ivalavala ca, o Jisu ga. Au tukuni Jisu tiko ga mai na macawa oqo. Jisu ga. Au kerea, kua tale ni o qai vakanananutaka ga. Drau sota sara ga. Drau sota kei Jisu. Cuva vei Jisu. Soro vei Jisu. Ciqomi Jisu me sa nomu Turaga, me nomu Kalou, nomu iVakabula. Baleta na kaukauwa ni kemu meca oqori, ena sega ni dua na vuku, sega na kena wai ni mate, sega tale ni dua na kaukauwa e vuravura me kauta tani vei iko, me kauta tani na dra ni valavala ca oqori, na dra ga i Jisu, ni lumudrodrotaki iko mai buredelama ni qeteqete ni yavamu. Koya na dra ya, qai vakasavasavataka na dra ivalavala ca, ena qai galala kina na nomu bula. Era sere, era marau, era vakasausau. O ira Pentecostal church, era dau lade, baleta na cava? Ni ra sa vakila ni ra sereki, era galala, era sere tiko vua na Kalou, era marau vua na Kalou, era meke vua na Kalou, ni sa vakila na veivagalalataki sa tara na nodra bula. Sa veisau na dra ivalavala ca kei na sucu ivalavala ca ya. Era sa sucu vou ena veivakalougatataki ni Kalou. Ena Joni 3:5. Sega ni curu kea, curu ga kea ena matanitu. Koya ga e sucu ena wai kei na Yalo Tabu, ena veivasucumi vou ni Kalou. Sa tara na noda bula, sa basika mai kina na vakanananu vou, na gagadre vou, na yalo vou, na yago vou, na veimaliwai sa vou, na veiwekani sa vou, sa vou na ka kece ga. Ni sa oti kece oya, rogoci au. Tukuna o Joni, na yanuyanu mai Patimo, ena Vakatakila 21, tikina e 1. Ia, kau a raica na lomalagi vou kei na vuravura vou. Ni sa takali na lomalagi makawa kei na vuravura makawa, sa sega sara. Ke so tale na ka sa vo tiko qori, lako mai vei Jisu. Otioti ni bogi, noqu veisureti. Lako mai vei Jisu. Mai. Kauta mai. O yau, au tamata ivalavala ca. Au na veivutunitaka noqu ivalavala ca. O yau meu lako vei Jisu meu bula. Sega ni noqu italatala au na bula kina, sega. Sega ni noqu vunau tu qo meu bula kina, sega. O yau meu veivutuni. Meu kila niu sa tamata ivalavala ca. Lako mai. Lako mai vei Jisu. Lako mai na wekaqu. Otioti ni bogi qo me nomu bogi ni veivutuni, ni veisau. Raica na vuvale nei Tevita. Raica nomu vuvale. Ni sa tiko kina na ivalavala ca, ena sotavi tu ga kina na leqa. Sa viavia kena yakavi vinaka. Ni sa lako mai. Lako mai mo vakadrodroya na veivakalougatataki. Mo vakadrodroya na veivakalougatataki. Wekaqu. Lako mai. Mai, mai, lako mai. Lako mai. Eda saga meda ivalavala dodonu. Ni sa keda meca kaukauwa na ivalavala ca. Ia o Jisu ga e rawata. Ia na kena sala oqo, veivutunitaka nomu ivalavala ca. Vakabauti Jisu. Veivutunitaka nomu ivalavala ca. Mo tamata vakabulai. To be a saved person, you must repent and believe in Jesus. Dua ga na yaca soli tiko mai mo bula kina. Lako mai. Lako mai. Lako mai na yaca i Jisu. Koya ga oqo na inuinui. Na inuinui ni vanua o Viro. Yaca i Jisu, Jisu. Lako mai, kauta mai nomu icolacola bibi qori. Lako mai na yaca i Jisu, me nomu, me nomu, me nomu. Mo dou bula kina vakavuvale. Me bula kina nomudou vanua. Lako mai. Lako mai na bogi nikua. Lako mai. O, me nomu. Isa, dolava na yalomu na wekaqu, nomu bogi ni vakabulai nikua. Nomu bogi ni vakabulai. Nikua oqo e bokoci laivi kina nomu ivalavala ca ni ko sa lako mai vei Jisu. Na ivalavala ca o cakava ena vica na miniti sa oti, e bokoci na gauna oqo ni ko sa lako mai vei Jisu. Sa volai e dua na drau ni pepa vou ni nomu bula. Lako mai vei Jisu. O, ni sa nomu. Ciqoma me nomu, ni sa nomu iVakabula ena bogi nikua. Ciqoma me nomu. Ciqoma me nomu. Me nomu na wekaqu. Me nomu, me nomu. Koya duadua ga e rawa ni sereki iko, sega tale dua. O iko kila na nomu malumalumu. O iko kila na nomu ivalavala ca. Dolava na yalomu me nomu o Jisu. O, sa wawa tu qo o Jisu e yasamu. Me bokoca. Vakasavasavataka, matai ni Joni wase 1 tikina 9. Sa yalodina o koya, yalododonu me vakasavasavataki iko, bokoca nomu ivalavala ca ena siga nikua. Ni ko sa vakatusai iko vua ena bogi edaidai. Me nomu, me nomu o Jisu na wekaqu. Me nomu o Jisu. Haleluya. Dolava, dolava. O, Jisu. Jisu. Kacivi Jisu. Cavuta na yaca i Jisu. Vakatusai Jisu. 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 O, haleluya. Cavuti Jisu na yaca tale. Jisu, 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 noqu Jisu. O, haleluya. Dolava na yalomu, e nomu bogi ni vakabulai nikua. Nomu. O cei tale e rawa ni bokoca na ivalavala ca? E sega. Jisu, cavuti Jisu. Kacivi koya ena bogi nikua. He's here. His presence. Sa tiko qo. Sa tiko qo. Ciqoma, ko ni sa noqu, au sa nomuni. Io. Soli iko taucoko ena bogi nikua na wekaqu. Nomu bogi ni vakabulai nikua. Kaci tale mada Jisu. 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 Cavuti Jisu. Sa tiko qo. Dolava me nomu. Noqu Jisu. O, haleluya. Haleluya, na wekaqu. Mai, lako mai vei Jisu. Lako mai vei Jisu. Jisu. Sega tale ni dua. Sa sega tale ni dua. Sega na ilavo, sega na cakacaka, sega na iyau. Jisu ga. Ko ni sa noqu. Soli iko vei Jisu ena bogi nikua. O. Ko ni sa noqu, au sa nomuni. O, haleluya. Na wekaqu, na wekaqu. Sega tale ni dua na ka e tautauvata ni sa bokoci na noda ivalavala ca. Sega tale. Baleta e sega ni rawa vakarawarawa. Sega ni dua na valenivolavola ni matanitu. Sega ni dua na valenibula e tu kina na vuniwai rogo levu, se dua na scientist vuku me rawa ni na bokoca na noda ivalavala ca. Sa o calati Jisu ga kei na nomu veivutuni o iko, nomu ivalavala ca ena tu ga vei iko. Na ka e talei kina e sega ni saumi, sega ni o lakova. I ke sara ga ena bogi ga nikua. Sa yalataka o koya ni yalodina, yalododonu me na bokoca, vakasavasavataki keda. Keda meca levu na ivalavala ca. Saga ni gauna sa vakasavasavataki kina, o na kila sara ga na galala, na sereki, cauravou, goneyalewa, tabagone. Ni lako mai vei Jisu, ni na qai kila na kena talei ni bula. Talei ni bula. Masu vata kei au. Turaga Jisu, vinaka vakalevu na nomu vosa vei au. Au sa kila edaidai niu sa tamata ivalavala ca. Au sa tu e matamuni kau vakatusai au niu sa tamata ivalavala ca. Ni vakasavasavataki au ena nomuni dra meu savasava. Au sa veivutunitaka na noqu ivalavala ca, kau sa soli au vei kemuni ni tauri au meu nomuni. Au via bula, sa dolava na yaloqu ka sureti kemuni mo ni sa mai noqu Turaga, ni noqu Kalou, ni noqu iVakabula. Au sa vakabauta edaidai au sa rawata kina na bula, ia na bula tawamudu vei kemuni. Emeni. Kemuni saka na neimami Kalou. Sega tale e dua na vanua keimami na vakabulai kina. Ke o ni lesu mai nikua, keimami sa marau e viro, keimami sa lesu yani vei kemuni. Keimami sega ni kila na siga se na tiki ni siga. Ia sa tiki ni neimami vakatawa keimami sa tu kina oqo e matamuni. Keimami vakatawa tiko ga. Yadrava tiko ga na yalo i keimami. Sa vakavinavinaka vei kemuni ena bogi nikua. Vinaka vakalevu Turaga, na nodra sa yaco mai vakalevulevu e matamuni. Au kerea ni qai ciqomi ira. Ni tagutu vakalevu ena liga ni vu ni ca ko sa kaukauwa tiko ena keimami maliwa. Me kau tani, me ra sereki, me ra galala vakadua ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu Turaga, na bula vou sa na votai vei ira. Era na lesu, era vakila, era lai vakatusa, era tukuni yalotaka ni ra sa sota kei kemuni, sa veisau na bula. Ni rokovi, ni dokai, laveti na yacamuni. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Vinaka, e dua e tiko i ke soli bula nikua, sa qai soli bula vakadua, lako i sana kadua. Lotu cava, se o lotu cava, lako i kea, sega ni o mai lotu Wesele, o lesu tale ki na nomu lotu. Volai ga na yacamu me qai kau mo rawa ni kilai na nomu ivavakoso lotu ni o sa mai soli bula, qai lai qaravi na nomu isoqosoqo lotu, papitaiso kina, se cava na ka e dau qaravi kina, qai lai qaravi kea. Sega ni o mai lotu i ke, mai lotu Wesele, sega. Lako i sana kadua, lako, nomu bogi talei qo. Ni ko sa lako, ni ko sa solia nomu bula, Jisu ena yakavi nikua e bokoca, vakasavasavataka nomu ivalavala ca. Koya na kemu meca. Kemuni na gone vuli, o na sega ni rawata na vuli, baleta e tarova na veika vinaka na ivalavala ca. Sa rogoca oti na yakavi nikua. Toso i sana kadua. Toso i sana kadua. Toso, me volai na yaca. Toso. Vei keda na lotu, ni yalovinaka, ni yalovinaka. Kakua ni dau doudouvaka na ivalavala ca. Kua sara ga. Kua. Mo rerevaka. Ni dua e rerevaka na Kalou, o koya sa na sega ni cakava na ivalavala ca. Sa rere sara ga. Ia ke caka ivalavala ca, rogoci au sara. Kusa vakatotolo sara, veivutunitaka nomu cala. Veivutuni, vakatusai iko. Sa donu? Ya na ka eda kalougata kina na lotu vaKarisito. Ke o valavala ca ena noa, se na miniti sa oti, ke o dabe kina na yalodina mo vakatusai iko vua na Kalou, e yalodina tu o koya, yalododonu me bokoca, me vosota. Ya na ka e talei vei keda. Tiko i kea na noda ivakavuvuli, noda vakabulai o keda. Keda duadua, na veimatalotu tale eso, apart from Christian, o ira e tu ga vei ira na vakavuvuli ni cakacaka vinaka, doctrine of good works, tu vei ira. Na doctrine of salvation e tiko ga vei keda tu. Da kalougata kina ena bogi nikua. Eda vakavinavinaka ni da yacova Na wekaqu, qori na delana cecere duadua mo yacova ena nomu bula. Nomu tu ena mata i Jisu, mo sa vakatusa iko vua ena bogi edaidai. Vinaka saka vakalevu, ni maroroi nomuni bula mai na ivalavala ca kece ga. Lululu vei koya tiko yasamu na yakavi nikua. Lululu, lululu, ena vakalougatataki nomuni vanua ke sa sega na ivalavala ca. Emeni. Lesu, lesu, lesu ena vakacegu ena bogi nikua. Vinaka vakalevu na yaco mai. Lululu vei koya tiko yasamu, bless-taki koya ena bogi qo, nona yaco mai. Au kila ni sa oti na tauvimate. A oti, baleta karua ni bogi au veisureti, sa sega ni dua e lako mai, kena ibalebale sa sega tale ni dua e tauvimate tiko. Na bogi ga era lako ga mai na itabagone. Nikua sa sega ni dua me na masulaki. Vakavo ke dua e lako mai tuba. Sega ni viro. Vakavo kevaka e dua e lako mai tuba e gadreva me masulaki, lako mai tuba. Sega ni o kemudou i viro. Baleta o kemudou i viro, au sa veisureti na karua ni bogi, sa sega ni dua e lako mai. Ia sa tukuna sa sega ni lako mai vei au, sa sega tale ni dua me dua me caka na veimasulaki. Sa oti kece. Kevaka e dua e lako mai ke, ia sa vakatitiqa ga o koya. Qai sasaga wanatulaki mai. Kevaka e via lako mai. Ena ka dina. Baleta au a sa kaci oti na dua na bogi, a sa sega ni dua e lako mai. Sa tukuna mai vei au, sa bulabula vinaka kece tu, e sega tale ni dua e viro ena via masulaki. Na bogi ga o ira na gonevuli, o ira na tabagone. Sa o koya sara ga ya. Vakavo ga kevaka e dua e tiko i ke e lako mai Bureta se lako mai vei, e lako tu mai, namaki mai masulaki. Kevaka sa sega, sa suka na lotu. Kua ni mai vakamenemene. Koya dua ga na milamila lailai, lako ga lai walia na waiwai, oti. Sa donu. Koya qo kevaka sa cancer tu, stage 3, stage 4, bula. Sa sega tu na vakaluveni, vakaluveni e caka. Ya na ka dina. Koya na mate sa sega ni rawati, sa sega, e? Sa tini na noda veivakalotutaki. Da vakasausau vua na Kalou. Vakasausau. Ni da bulabula vinaka kece tiko ena yakavi nikua. Vakavinavinaka tiko vei rau na veiwatini rau lako mai Suva. Mary, Koroi kei Mary, vinaka vakalevu. Rau qo rau, nodrau cau tu ena cakacaka ni veivakalotutaki. Na neitou lori e tolu qo, rau dau repair tu ga o Koroi. Baleta o koya e qasenivuli ena FNU, me baleta na ka ni lori qo, na mechanic o koya. Koya kena qasenivuli. Tou sa kalougata ni keitou mai sota ena nodrau cau tu ya. Veivanua kece, na veiciciyaki tu qo, na kena service-taki na lori, ka kece. Dua na leqa, rau dau solia tu. Vakavinavinaka ni rau tiko rawa, dua na noda vakasausau vei rau na yakavi nikua. Da vakasausau na ukuukutaki tu qo, vinaka vakalevu, da vakasausau i ke. Vakavinavinakataka na kena vakarautaki. Au vakavinavinakataka na nodra vagunu titaki tiko na ivavakoso ena veiyakavi, au sa qoroqoro, sa duatani sara na veivakalotutaki e Viro. Vinaka vakalevu. Kemudou na veisoqosoqo lotu, na veiqaravi na veisiga kece, vaka kina nikua. Sa seta papa na ka kece, sa sivia. Totoka, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Au sa tukuna vei iratou nikua, au sa tu sara tu ga mai na koro nikua qo. Baleta au ana pepe, pepe. Tivoli yaca qai. Au tukuna vei iratou, au sa tu sara ga mai na koro qo. Sa kana Tivoli. Ia, au sa cavuta na vakavinavinaka. Veika kece, turaga levu, kemudou na qase. Vinaka vakalevu na vuli, ni sa vuli tiko kina ena veimataka kece sara. Vuli mataka, vuli mataka ni Siga Tabu. Mataka ni Siga Tabu dua tale vuli. Mai na vo na gauna qai vakayakavi tale ni oti na vakasigalevu ni Siga Tabu. Siga Tabu eda sa na lotu ga i ke. Sa da na lotu ga i ke, e? Action chorus, o ratou na combine youth, combine youth. Combine youth, dou sa vakarorogo tiko mai? Io, action chorus. Se bera na lotu, se bera na lotu. Lako mai. Na lotu ena veimama ni 10. Donu? Veimama ni 10 na lotu. Bale mai na 10 se kota tu me sa caka na action chorus ke. Sa donu? Ia. Dou lako mai na youth. Tiko tale tiko ga o ratou na junior MYF, e? Ia, o ratou na group ya. Dou lako mai, yadua mai na items. Mai dabe wawa tiko ga na gauna ni lotu, e? A donu, sega ni koya mataqali vata qo me vica sagavulu tu, sega, dua ga mai, bring your best. A donu, e? Bring your best. Qai rairai dua ga o ratou na Cuva vei Jisu, dua o ratou na masu ga. Vai dua tale na group e tiko. Ia qai tukuna mai meu qai vakatulewa yani kina. Baleta e so na group e meke tiko qo sa sega ni vinakata sara ga mera meke tale. Baleta e sarava tu mai o vuravura qai sega ni kilai tu na meke. Sa, ni sa raica? Io, E sini vaya, na itaba oqo e lako tu. Ia au leqa ga niu a sini vakarota taumada. Meda kua ni via mai meke. Meda mai meke ni da sa kila na meke. Emeni? Ia, Siga Tabu, bera na lotu, sa na mai vakaitavi tiko kemudou dou vakatotolo mai, baleta veimama ga ni 10 me tevu na lotu. Sa sega ni o ni yaco mai, e sini toso tale ya. E gauna ga ya me qaravi kina na veivanua eso dou lai tini kina veivakalotutaki, dou vaya. Vinaka saka vakalevu, ena yakavi nikua sa tini noda lotu, dua mada ga na noda sere. 155 ni sere. Au vakacegu. Lako ga i vuravura oqo. Emeni. O totoka. Da sa tu cake. Au sa marautaka na rogo ni sere mai ra qori, sa laga polotu e, au sa rogo levu. Laga mai vakabulabula, au vakacegu lako ga. Emeni. Sa noda na vakacegu ni Kalou ena yakavi nikua. Oqo e sureta na italatala ni nodatou tabacakacaka o Viro, mai vakasukai keda. Sa masu. Ni sa rokovi, a dokai na Kalou. Sa vakalagilagi na yacamuni, vakavinavinakataki. Keimami sa vakaaleluya, vakaemeni vei kemuni Jiova. Ni sa rawa na veika kece ga oqo ena vukumuni duadua ga. Vinaka vakalevu na Kalou, na draki o ni vakarautaka, na nomuni vosa sa tau tiko ena imatai ni siga me yacova mai edaidai. E kaotioti ni bogi oqo, keimami sa vakavinavinaka vakalevu na Kalou. Liwa tiko na cagi ni nomuni Yalo Tabu. Tarai tiko na yalo vakayadua ga era sa cabe mai, era soli bula vei kemuni. Yaco na veisereki vei ira na tauvimate, yaco na nomuni veivakabulai. Keimami sa vakavinavinakataka na gauna talei oqo. Keimami sa masulaka na bula, iliuliu ni veivakalotutaki, Viti kei Rotuma. Ratou na ilawalawa, ratou na gone. Vakakina na cuva vei Jisu, ratou na ilawalawa. Keimami sa vakavinavinakataka na bula, biuta yani na vuvale era yaco tiko mai na Kalou, ena inaki ni lomamuni kei na nomuni veitalai. Sa masu ni neimami vanua oqo e Viro, ni ratou na lesu tiko ena kaukauwa kei na nomuni vakacegu. Vakaukauwataki tiko na kaukauwa vakaikuritaki mai vei kemuni Jiova. Keimami sa gadrevi kemuni kina na Kalou. Me ra sa lesu tu na nomuni vakacegu na nomuni tamata ena bula kei na qaqa. Ni ra sa sereki ka vakacegui na nomuni vosa ena siga edaidai. Keimami sa vakarau vakasuka na bogi oqo, keimami sa kerea na nomuni loloma levu na Kalou. Na loloma levu i Jisu Karisito, na vakacegu, na veivakataudeitaki ni Yalomuni Tabu me sa neimami vakavuvale edaidai. Kei ira tale ga era vakarorogo tiko mai edaidai, na veigauna kece ga. Ia me kakua sara ga ni mudu. Amen.